Manipuri wari taminasi YouTube channel bu yengbiribu khudingmakpu Hemchandra Soibam na taramna oksabaga loinana nolukna khurumjari. Channel asibu subscribe tawbidribasingna subscribe tawbiramu. Video thagalakpa khudingmakki notification phangnabugidamakta bell icon du click tawbiramu. Laifadibi haribo wari asigi aroiba saru miyamda khudol tamjari. Wari asibu ibirakpi Ronibala Okram. Mayam punna wari taminarsi. Thadoi machanupigi lairamliba fibamdu ubda mamit lauthokhtuna yenglaga lei. Tomal su changsilaktuna yengbadadi masu ingangai. Karisu mana manil naidana yamna thuna tawrambaduda Tomal mathamoida kharadi nena tajarami. Thabaksi soidana mai paklani haiba thajarami. Thadoi machanupigi fibamduda makhada kunthaduna machabu yenglaga kapsari. Somdana langlendi masamana ifa phaduna Aja puja taunabagidamak kulana semlamba line dugi manungda laiti duga nok tok tuna sanari. Kula mapandagi amuk changlaktuna kulana ibema mapanda thoksi. Tomal nangna angangsida puja tauduna manakta layu. Aina mapanda solingaida magi masada akoibada akiba kya tholkani. Maduda nang ninghanaba nangi tawfam thokpadu adumak taw. Mamai leithokanu nangonda puja lepnaba kayamu honarakani madu pumba nangna ngamnaba honagadabani. Tomal hoi haibagum angang manak changlakle. Aduga kulana hairakpadumak tawnabagidamak thaurang tawri. Somda su kula puja tawfamduda thadoiga loinana puja tawba horakle. Ibema mafamsigi akoibasidagi masi lenganuko. Hauren akiba thawdak kaya tholakani nangbu kinaba mafamsidagi thoklaknaba haiduna migi sayon kaya nangbu kokthoroklabasu nang pukning wakhalbu phatharaga mafamsidagi masi lengba yadeko. Naktangduda atiyada kaisu tawramdabadu kudaktuda nong khangwam mamsin kiduna nungsit kanna sitpa horakle. Tanjaduda su yumdugi akoibada yam hainadraba angangi ahangi khonjel kayana kappa nokpa lawba khongba ngangbak taraklammi. Thadoidi taba ngamdraduna mana mensilaga khanglamli. Somdana Tomalna mantra kaya sonduna magi ngamjabi thaduna hotnari. Kulana mamit uisilaga machinda murum sonduna sakliba mai aduda mamit pangthoraklaga munna yengi. Tanjaduda akanba nungsit ama huru unglaga kulagi mamangda leiriba maiduda huru laisilak kirammi. He fatraba thawai nahaki apamba karino. Nahakna karisu khangjadriba angang asida otliba karigino. Hayu nangi apamba karino. Kula machinda murum sonduna mamit uisin khirammi. Nahak leiraga kula tapna mamitu pangthorai. Aduga thadoida yenglaga manung changsi haina ingit pirai. Kula hugatuna mamang thaduna imung changkhre thadoisu khangdi khangning hangba sungamda kulagi matung inaduna changi. Tomal sumanungda lai khurumduna leirammi. Ngasai laidiga sanaduna leihoba langlensu puja tawbagi mayagi line manungduda gyan tadaba amagum hiptuna leirammi. Thadoi pakhatna masagi manakta chensinge tawi kulana ngaikho haina laurakda chap leplaga kulada yenglei. Changunu haibagum kulana mangak hairai thadoisu changge tawramba makhongdu tapna thangdorai. Machada mitlu pirang chinthana yenglamlaga yumyaida thoklakle Tomal su thoklaklaga kulaga punna phamduna wari tanari. Kulana ibema aina haidawri wasida nang pakhatpadi tawgano adubu haidabadi yadabani. Thadoina pakhatna haibiyum mama aigi sabu kanba ngamlaroidra. Tomalna oza isu asuk yam laigi thorom chalakpada asigumba thawdoksidi amukta thingnarakdri. Masidi ai phau yauna angakpa phawi. Matau karamna asuk tamthiba laidi oikhriba aduga laidi asina karigidamak angang asida tainaribino. Aidi khangba ngamdre. Masi ozadi wari sanabada soidana khanglangani. Masibu amukta kaisu aisu aduga ibemata su gyan tahan biuba oza. Kula Tomal thadoida yenglaga ngahak mamit usilaga sor sangna hondo oga harai. Kulana nakhoi kana su khangloi. Masi maram adubu Masi araibadi oiroi aina khalibsi chunglamba yai. Pare
ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯤ ꯍꯦꯠ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 60ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯍꯤ 9ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯀꯗꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯃꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯑꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯃꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯤꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯞ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯟꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯥꯏꯒ ꯃꯆꯦꯒꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯃꯗꯨ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ
mathakta decoration gi bulb tu pit pit ngalamlaga pulap kelakpada ma madu chenthokpasu nanghaudaduna maduna nansinduna khudakta aroiba sor honkhre yum adugi thongjin adudagi laidi du yanghaidraba akibagi saktam oiraba pibam amaga loinana sabda thiraba khonjelda makhol hauna noktuna thoklagi amuk asibagi hakchang aduda munna yengladuna ngasi haiba numitsidagi aina taibang miyoiba pumnamakpu awaba pigani asi hairamlaga khudaktuda mangkhirami kulana masini laidi asigi wari haibabu aduna mabu ngamnabu honabada aikhoi mangonda akiba pakhatpa amata utpa yaroiko thadoina aduga mama mamangda yum sida thokiba thogdoki laidi adubu karamna ahan oirabi aduna yonlamlibadu kulana chummi madu ai soidana haige laidi adudi sayol kaya onba ngamlaba laidi ni mahakna lainingba mafamda changduna lay masi nakhoi ekhoida su tamba ngamba natte athuba matamda thawai se khaidoknabo honasi ahoi mama mamana changadaba pochai pumba haibiraklo hoi hoi aduga lai khurumba sidi horen pung baro chapchana khurumgadabani kulana pochai changadaba makai hairaga lai khurumbagi matam ngairami asumna lai khurumbagi matam yorok lamdaigi min naya khaktang ngairaba matamni tawriba moktausing adu asum yengduna lairamba makhoi ahumsu munna yengduna lay khudaktuda langlen nonthaduna lairamba langlen mamit khangpang panglaklaga kulada mamit kuttana yenglai kulana nang kari pami nangi apamba ai pigani angang asigi masadagi nang haujingmak tholkadabani aibu nahakna tangadawriba nangna aibu mafamsidagi talabasu aidi angang asibudi puduna chatkigani natte madu yade nangi apamado hayu ai soidana pige aduga angang asigi thawai sibudi puba yaro nakhoina mabu kaidongnungda su khamba ngamlaroi mahak aigi chanarabi ita dugi makpokni thadoi tomal kulla punna ngakna langlenda yenglai adudi langlen si matam adugi mani matam amagi aigi chanarabi ita duni mahaka aigadi kaidongnungda su thadoknaba yararoi mana mahaki mapok asida poklaklaga aiga punna laiminasi haina aiga maga laiminabani nakhoina maga aiga khaidok nabadudi oithok laroidabani thadoina chensillaktuna aigi isabu aigi ithadagi setpikhinu ibema aisu namagumbini isaga kainarabadi mama aidi karamna hinghaugani isagi asadani aina ngasi phawba hingjariba thadoi o khongna kappi angawbigum macha dukan biyu haina law khongjari langlen saktam ama olaklaga makhada tapna paitharaklaga thadoi gi manakta changlaklammi ima thadoi kaptuna non thaduna leirambadu mabu kau kibududa mamai non khalaktuna langlen gi sakphamdui angang amagi masak onduna kapli thadoi gi mamangda leptuna leirami thadoi ngakna yengduna leiri mama aisu aigi mamado yam nungsiye mamagi nungsibado aisu phanglai ngasi phawba mamagi minungsi kawba leitiye mamana mamagi machabu aduki matik nungsibado uraga ai ngasidi mamagi nungsibado phangle haina khanjare ai pele mama ai bulanglenda matam khara yetli haiduna nasabu warobiganu ko mathang mapok haibadumana leramlabadi aigi mapok amadi thawai animak punna oiduna langlenga aigi isil inaw oimina jage ko ngasidagi aigi thawai asi nakhoidagi lapna sakrage adubu aigi mapok asimadi nasa sakna nakon biu ko ai amuk hanna nakhoida yetlaroige adubu ai chahi kharagi matungda soidana lakhigani aigi sanarabi tabu unaba soidana lakani asi hairamlaga angang adugi masak adu langlen onthoroktuna makhada lekthaduna takhirami aduga laididudi mathanta tapna paikalaktuna yumdugi saijin yoramdaida swai mangkhirami thadoi laididuna hek mangkibaga macha langlenbu chensinduna konsilli kulasu laigi thoramdu loisilaga thadoi manakta changlaktuna kulana ibema haujikti karisu tawraroi waruranu sese pochai singse loisilasi
असुमना लांगलेनबु फमुंगदा थमलगा पोचै सिंचु लोसिलगा लांगलेन अमुक ज्ञान तारकनबु होटनरमे हौजिक्ति लांगलेनसु ज्ञान तारकले तोमाल कुला होइसु मयुमदा हन्नख्रे हौजिक्ति लांगलेन करिसु तौखिद्रे लांगलेन थादोई याम नुंगाइना मतम खरा लेरमे सही कुनगी मतुंगदगिदा थोइबी नंबु कायदा लैगे लांगलेन मचानुपी सही मरी तंगारीबी मचाबु कोइकौ कौरी कोना थंगदा मनिंगदा मुरुम सोनबा तारकपुदुदा लांगलेन चेनसिनदुना येंगलुबदा थोइबीदु मनिंग ओंथोक्तुना नोक्तुना लैरी लांगलेन तपना चंगसिलक्लगा थोइबीगी लेंगजुमदा मखुत्तु थक निकलगा पायरगा ओंथोरकपददी थोइबीगी मसक्तु महागना अंगांग ओइरिङैदा उखिबा शब्द थीरबा मसक्तु ओइदुना लैरमी लांगलेनदा नोकफेट तौदुना येंगलगा नंग अइबु खंगद्रबो लांगलेन उरिबो मतौसिंदु उबदा खुदक अदुदा अमुक्तंग लावरमलगा मखादा हाइथगिरमी लाइदी अदुसु लांगलेना तादुना लैरिबा अदु उबदा मोमो नोकना येंगलमलगा खुदक्तुदा थोइबीदगी थवाइदा चोंथोकिरमी थोइबीसु लैबाक मखादा अदुमक ताखरे असुमना लाइफिदिबी हारिबो वारी असि मतंग असिदा लोइसिनजरे वारी असि पाजबो मतमदा सोइखि लांखिबा वाहि वता यावरबसु येंगबिरिबो खुदिंगमकना ngakpiyu haijari mayam punna mathangi wari ngaiduna laibiramu haijabaga loinana amukka hanna yengbirabu mayambu Hemchandra Soibamna khurumjari